चलो था Sino sir? India a constitution la hello. Constitution ke reservation law kali la ke det ki kim aron. Karbi atum la pen inglong arat atum amethang adet do la pen amethang adet kirai jia phan la pen amethang aron kapedo ver jia phan alam aki pen akhei da kapedo ver jia phan si constitution ka salam atum la six schedule silam lo la six schedule ke la ke isia constitution lo elitum inglong arat adet ki kim aphan lata reservation act kali lagi reservation aron kali lagi lapen ladak ilitum labangso a constitution six schedule a constitution pensi ilitum aphan autonomous council bill autonomous council ki bi atheke la six schedule ka implement ji aphan six schedule aron ateng pen akam ke claim ji aphan autonomous pu ke emithang aphan pu aphan auto rickshaw ke dam void wa aphan amethang ke dam void wa aphan la son si autonomous council pu ke la ke amethang ka ke claim at a council la si la autonomous council kam api claim thekya pansi council isi dilo ki bicheng ahut Assam government apansi ajakong pilo ningkan isi aphan council kecheng si aphan kecheng si a council kape doji aphan la 1952 51 aningkan isi aron selam la rule lage ek kali rule lage aprang si a council ke sing aphan chodana la sing det lote ladak pulo sing det lote ladak anding pihini anding so troxy ateng pen emethang si council amethang si election ka pedo la pen voter list ka selam la pen ason emethang aphan kacheja ji aphan aron selam nangji pulo la pen la voter list ka selam la pen election ka pedo aron ka selam ke 1956 apran petang det ningkan po angbong 1952 pen 56 angbong petang det nangji sita elitum MLA MP CEM atum kekhe pen najok kachini ne labangso law labangso ron sik schedule kachini ne pen najok alang litum ilitum amethang election ka pedu la pen voter list ka selam aron ke selam ledet lu selam ledet pen najok laki kitang aron si en bom lu laki kitang aron abang ke lake mohong atum kece atum ohomia atum asamis atum si selam lake labangso asamis tum kulodhor choliha rohini kumar chaudhuri pulo janardan pathok pulo alang litum ke la six schedule aron aphan lang select pick alang litum ke ha kicheng benta la kapa videt ji aphan si ha constituent assembly along ke dan pick lo sita BR Ambedkar la pen JJM Nichols Roy alang litum la kipu thik penajo la six schedule silam det lo la ke JJM Nichols Roy lo chumang amuni ilitum HAD minister lo apran la pen la long kacherap dun kacherap ma athepi thulo la ke Dr. BR Ambedkar alang lige lawyer thek pick abang seta alang likur kang dei pusi halabang suhut ki pu la India su la posi alang li phan lang select pick seta Mahatma Gandhi la pen Jawaharlal Nehru tu alang li phan si India constitution tok nang ji pudet si alang li si tok alang li ke tok bang si la constitution ke tok bang si la six schedule ta do vek nang ji pusi alang li putip le setan non ke chok che ilitum non ke phobat atheke hill tribe atum inglo so tum non ke phobat atheke la 1951 ke chok che ki kitang allo environment apo lada ki kitang allo along ki pula po hello
ki chitang along six schedule along si claim lo pot six schedule arlo si elong abang ke pulo schedule tribe kalidet atum ke election jok long lit pulo lapen ke 1938 api dak karbiang long mikir hills arlo nang ke lut keng sang atum an ke election jok long lit ta cherai long lit sakuri ta claim long lit business behalf paper ta claim long lit jat ta claim long lit election ta thurdun long lit nominated MSC ta cherai dun long lit pulo dak ke to amat ladak bang kecil tu si ketok apa jo amat pua bang ke aku tok tu lo ningkan kerhini pen ke bang nang dukok atum lo te latum ke election thurdun tu long aku dak tu kok setahun dak 19 ningkan kerhini puke 1950 pen 1939 an aphan sigi pu 1939 pen 1950 an Farukre sir kepra thom kepra sir kep pen Farukre sir kepra phok kep aningkan angbong ke bang atum kalilo Farukre sir kep ra thom kepra ner kep apran ke bang ningkan kreni hadak ke pleng tang atum si haladak nang dolong ji pu sa dak etok amat la daga bangai parlin pak lo itu daki puo bangai ini tum dak non malong ke puo bangai ningkan kreni non wang lo te dolong pu thulok lo pinia bang le bang seta pini bang seta morningkan kerhinia pilote bojok tulong pupu turong le parlin pak amat ini tu inglo su try atum ke legal minded ke leader apojo amat ini tu cini ne dia constitution ta ini tu dak pulo ke tek wa krong intellectual potong dak pulo six schedule lo ke reservation tokte det ke puturong lo reservation ke la ke tokte lu la ke he det kikim aron along ke athema det kikim aron ke lake det sikim det kim det apisi reservation law tong si silam ante la apisi silam di non anta ili tu reservation law pini ni ta ili tu silam le det lo non anta ako silam da silam nan ni silam un e athema la constitution six schedule ateng paragraph 20 along ke puke la ke tribal area pusi pulo tribal atum si dolong chot ji pusi dak anding pi in koi long pu et la por la ke non tribal atum tribal kali dia tum tan dolong ji pu ke elitum allo ta silam un edet silam long lelo sita 1950 59 alingkang aku isi karbiatum ke chok ke aku ceplan tu lelo dak ho 1959 alingkang la autonomous council code polong 1959 aningkan land transfer law aku silam tu dia la so tingke tribal kali dia tu amphanta longle pilong aku pu tu dia lelo la bang so law bang ke supreme court la pen high court ta pe rai et lo la so law ke chok chi la ke than pe nang ji pu si pu et lo sita non hala council non hala voter list ke chok chi pen jo la so law aki chitang a law ke en jo ke chok che allo ke en bombe na jo ke chi atu amen nang che thabdun bup lo voter list along council of voter list along nang che thabdun bup pe na jo alang itum non ong munak la por alang itum ong munak pe na jo alang itum vote pilong le setala ki pilong le atum si amen ong thu munak lo ki pilong amen along at least long ong thu munak lo aman non ke ilitum IMP MLA minister CEM atum anta la pen political asong ja tum ta ajha atum ke hala vote ki pilong le akechi atum hansi phere thu munak la hala tum han phere thu munak na jo karbi atum along le asakori kaduk kau be political right anta voting right kaduk be hala tum hansi chipi thu lak lo non ke chipi thu lak na jo 1952 ni kanta 51 and 52 ni kanta Janardan Pathok Panda deputy chairman Pimjong tu det no lang lipanta lapen interim councilor longta ke chia tumbang hi amen hatak ta bi kon kok lo la son sihala nang ke cheng pen nang chok che lo lapen 1952 ni kan la council selam det api bang ke aku ke seplang tu ke bang Faruk don Faruk hora poket bongalia tu mapat don Faruk hora poket bongalia tu pan wan o matsi harong kut la pen loring che pia long papen do tip lo karbiatum aha wara long si karbiatum aram long si karbiatum
rong asar atung karbia tom pan kipitang pota along le karbia ron pen pota kipitang along le along si halatum pan pen do thukup lo athema ilitum methang along le aron ke long le ka che rai aron ke pota ka chi piaron rong asar atung pota ki piaron abang ke che than pet ama Assam Land Revenue Regulation pusi enun turong 1886 aningkan kasalam Assam Land Revenue Regulation enun turong penapot ilitum methang a customary law pen long lega chipi aron abange war to pit pen war to pit pen jo hala bongalia tu don pharo phira hokkep atu phan dadak pe do thu pup rong put la pen ke loring thepi dim apen non rongkut la pen loring thepi ke dim amenta lar phaksi non ke utor borbil pusi puturong lo karbi alam ta kali tu det lo la akar bi hada ke do tom han ke ha ing long be the halabang suhut klung ya pusi pu la son civil la pen don ke ili tum han nang klung bom lo bang atum ong munak lo 1951 aningkan ke karbi atum det bang tharong bang pen bang throkner kep 88% do sita non 2011 aningkan na census abang ke karbiatum bang tharong bang pen bang phi kep ra 0.60 an si do chok lo bang phi kep ra phi pulit usita chok bang tharong bang pen ange bang tharong bang pen bang phi kep ra phi pulote alama mange thedung la jongjong galila athema karbiang long puyong si kipu bom ni pulotan te lo ting pen ke bang phokke ra isi kali te la athak nan ji angenon ke bang pike ra privet lo tarmane non ke ahokalam pen pudam lo te lo long pen pudam lo te ahok pen pudam lo te karbiang long kali det non ke la si karbiang long kali det anang pa plan det no la pen akichok che allo chu UPDS atum kasuhi hota alang litum village council long ke bang atum anta village council che selam me vota pidon me pupu thukok pen jo non ke bang proxy ke che atum ta election through dun tu dat la pen non ke ka julong ke la pu hello ilitum Pawan Kumar Rai ku inut Bihari do Kopili constituency pen alang li ke highway ku election BJP pen ay non alang li hailote alang li tu party jong sik hailote la Pawan Kumar Rai si EM revenue che plan yu siru EM land revenue mane karbiang long along le ahem fu lo lage tar mane karbiang long le ahem fu ke non ke bihari pu ilitum bihari lage karbiang long kalidet po bihari ang long che plan get po la helon non ilitum kamat takisu la pen ai inut kisur chodhuri putatolan alang dia bangke alang lia bang tahalata kopinya hala bang ke bongo sena pen sigi thurdun lo alang li ke bongo sena pu ke Bengali army pulo lo lo ke do atu pulo alang li tum pen sigi kapi thurdun lo Kishore Choudhury ke alang li ta EM ke plan po pusito angela pu pulo te la pen anut kapret ke plan ina pulo te la ke ili tum sik schedule lo la sik schedule lo kipu Karbia tribal atum det nang jipu abang ke non ke ilitum methang si cewar tu chor ilitum apan political right nang ke pitang political right ke ilitum che ot hai hedat la che ot thi phai re to ilitum pheri phon re to la pen ilitum short sighted lo mo phi ke ilitum vir dat ko pu ma tha hedat lo ajha ka tu pulo non ni arleng ke theman lo ni so put arleng ke theman man po pu si ilitum election apa pi thur lo ajha tum ke seta Pawan Kumar Rai ta asu pu do ji alang ita apen Kishore Choudhury ta asu pu do ji hala tum thur dun det po ma hala tum MP MLA che plan pe det po ma CM EM hala tum che plan pe det po ma ilitum asu pu dong ke thur chok ji ma lahilo ilitum ka ma thanang gi ke ilitum asu pu asu pi de le ke thur ji ga li non ke hala bang tu ma ta thur po anema an ke alama bang ke ilitum karbiang long ke vir det po lahilo don marli tum non ilitum ka ma thanang gi ke ko pisi ilitum ke claim po ma la non ke la sik schedule kapang tang atum ke claim bom la organization in koira phi po atum ke claim bom aring angjang pen ka se song atum la tum ki pu ateng le ilitum claim klite ilitum election ta la bangso akichok che election ta bang akichok election si bi thudet po an ke ilitum le ki virlo ke chok che election pu punang ko pateke la bangso akichok che
kichitang allo pensi non election party lo kichitang allo lake kali non mati ilitum election ka pedoji allo pen voter list ka silam ji allo tanunan tawi angelada Assam Panchayati Raj pen ka silam la state election commission si non election ka pedo ang state election commission nge pilo alang li ke six schedule area arlo ke alang li thang aja kong tawi dak thang na nang claim mun e sita alang li fan six schedule attack nang petron jet si nan pang lukrak si alang li si non ke la Panchayat allo mang si peche sumunak lo non ke labang ke det ka silam ro labang ke Panchayat aron Panchayat puke pon puke bang pho ben ayat puke mei pulo bang pho ini chong pitia mei ha Bihar UP bete theng pia ro ini prom po hala meeting ke do tiki aron labang ke Panchayat aron laben labang ke det ki maro ili tuma det ki maro ili tum chakeli Chumang naga mizo garo atu dimasa atu det ki maro labang ke rong arlo ame aron bang pho tot chom ame aron la ke thang na kali ili tung la tung bang pho be ame ke dota ili tung karbi tung ke servan ke bang ke si ke du ili tung rong ame bang thebu dak re la bang si ili tung rong ame bang si more democratic la si seta non bang ke la bang pho thang na democratic kali dia bang si athak pa parlu tu krak la da ke tok pilo ke that section 1 along ke tok du la Panchayati Raj ke la ke Panchayati Raj allo ke la ke six schedule allo ke ajak ko ngabi pusi pudak do dak ajak ko ge do ke plain district along except six schedule area pusi dak ke to du la ke six schedule area Karbi Anglong allo ke la bangso allo thang da ajak ko ngabi la pen ke la su state election commission ka selam ke la section 114 pen la so la ajak kong kavi allo pensi la state election commission ke selam lo tar mane la bangso state election commission ke da council election na pe doji aphan na claim ye phan thang da ajak kong avi la posi la ni tu inquiry asong jatu ni tu ha high court along PIL case pilo la bangso election ke lage illegal lage chokche la pen voter list ta illegal la ta chokche athema election ka silam allo election ka silam aron la pen voter list ka silam aron la ka six schedule ateng andeng pihini andeng sur proxy ateng pen silam de tik ke election pe don ang ne usineli tum pulo athema non ke bangatum do nang buidun buklo election ki pilong vote ki pilong le tum sinon ke vote nang pidun tulong wa po ang elect political power ke alang litum ing tang munak ang ilitum phayenang dong sit lo ke claim tu amat si ilitum ka phiri pen si aja ka tum ke halaki chi tum long si ka che rap dun la po anda ke do tulo la pula ben sikain koi put an keron don sikain koi kowe pu la pen ke kopini alif lek isi puson si halatum ron ke che tum si ron lo ha buka jan beke la pot la han ke hala sikain koi si che yo rundet ilitum mamunit tum ke lan chok tagalila non ke ilitum kardia tum ke afran ke 88% non ke 44% ilitum ajat akhena na pe ong etum chot dia pan osomar non osomar bihek hakatum mofita a brain ka wedet a pura tar lokeri redet dia pan osomar ka pe duun edet ka pe chan un edet dia pan injection ta pituaret lo non ke plan tu la anchot tagalilan halatum putulo karbiatum tribal atum along lega kiki edite tribal tum arlo sopen che pangridun wala nangipulo che pangridun wala ra au sa che plan ra asopi atum aphan ke bang da sim hon dugya pojo halatum aben pende long le che rayu et anak pusiala tum pitik la pen sarkar da government hala si support dun lo kroi dun lo la si government ta pachit hang lo de ke che atum yong si tribal ar lo supen che pangri thek lo te hala bang so ke che bang lakhini rasuri phokek poisa longi pul at alam the bang la pu hello tribal lo su ador ke lakhini rasuri poket pul ke puke tribal lo su ador la anak pul athema ador la anak pusi bang pul athela tung ador kong pul ala ke che tung ki puke sarkar tu manda government tung ta son si pul tribal lo su ador kong pul la si lakhini rasuri poket ador ke king del
tribal lo so to ma pha alasi an pe aku en hala dak along alatum kapani than along pupe tribal apin so to Bamunar loso Bengali Bihari loso elote poisa lagni rapusuri pocket pg pupe hala tumbage athik khete kuthek khete aring dage so thuji mene la puson se ke plan to non bange la por la ke ilitum ka he ka phere me me alam lo e man dage du nangi pir thik an ben jot lege ring gali lage kitab lo ngi pudu pir thik an ben jot lege ring gali ilitum kis reset take reserve alam pensi regi in ang song pen kewang take reserve alam pensi munita tum reng unji pada ke tok do an ben chot lege ke reng jikandi la si ilitum don marli ra marli atum ilitum la bang so lam mathara la bang so ake chok che election along nilitum ke vote pidun nang ne pulo nang litum ta unante pidun de khangjang ngi jong si pidun posita la Karbia tu ma birudhe ke thur tu phan ke pipe de khang jang na po ilitum amundi ta tu ma phan inglong ara ta tu phan ka pe hai ya kam si claim chok nang po la penil tu ka che song high court along ka che song PIL ta ke PIL public interest litigation case number 9/17 khala case itu ke hai at dia phansi ilitum bor inan po election of pian ta le la so kam ke claim bom na la kardom